Tilelele, ale, ale, tilelele, ale, ale, tilelele, ale, ale, tilelele, ale, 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 tilelele, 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 tilelele. Byenveni pour swiv en lot progranm spesyal, sa dizyenm Zwe de Zil ozordi. Nou konmans avek volleyball, kot lekip fanm Sesel in reisi defann son tit sanpyon Losean Endyen ki zot ti ranporte an 2011 ek 2015. Zisteman, i fer en trwazyenm Zwe de Zil konsekitiv ki Sesel i ranport sa tit. Ozordi, dan final, dan Zwe de Zil Moris, lekip fanm Sesel ti fer viktwar kont Madagaskar. Touzour volleyball, lekip zonm Sesel in depas lekspektasyon piblik pour zot ranport meday bronz, letan ki zot ranport zot match trwazyenm plas kont La Réunion yer. Zisteman, sa match ti desid dan kat set e nou vwar bann pwen for avek Georges François. Dernyen aksyon dan sa rankont pour meday bronz, ler ki Percy Riaz li senpleman lo en ze fasil, la Sesel i bat La Réunion 3-1. Donk doub selebrasyon pour lekip Sesel. Pourtan ti annan serten komanter negativ ki ti pe dir ki sa zenn lekip pa ti neseserman byen e pare pour partisip dan dizyenm Zwe de Zil Moris. Me sa meday bronz i senpleman les dir ki parler ou bezwen krwar dan bann zenn akoz se zot lespwar spor demen. J'attendais plein de paroles positives pour commencer déjà, parce que, comme vient de le dire René, ils étaient tous contre nous. Et on ramène une médaille. Voilà, ça c'est la grande fierté. Quoi qu'il arrive, tous ceux qui nous ont critiqués nous ont donné une sacrée motivation. Au jour d'aujourd'hui, maintenant, peut-être qu'ils arrêteront de causer. Les jeunes aux Seychelles savent jouer au volleyball. Arrêtons de les mettre sur le banc. Arrêtons de les prendre pour des gens qui savent pas jouer. Voilà, la preuve en 4 mois, on est capable de décrocher des médailles avec des jeunes. Et bravo à Percy, à René, bravo. Pourtan dan sa rankont, se ti bann Reyonyen ki toudswit anvi, apre perdi kont Moris dan semifinal 3-2, sa ti en maraton menm. Zot fer sir ki la premye set zot kapab fer enn tre pros avek lekip Sesel ki tonbe dan semifinal zot kont Madagaskar. En premye set ki ve dir la ki ti kapab al nenport kote, me bann Reyonyen ti annan lezer dominasyon, zot pran 27-25. Dan dezyenm set, ler ki Sesel i reste pli byen konman en zwe lekip, blok i marse, servis i bon, resepsyon i koz pour li menm, ve dir la ti napa sans fer fot dan zwe. Sirtou ler ki sa dezyenm set, zot kapab dir ki la Sesel determinasyon i pran plas. Percy Riaz i fer son rol konman kapitenn, i ganny sipor avek son sou-kaptenn Rodney Acon, li osi ti pe byen zwe, 21 partou, me Sesel i reste solid dan zwe, ale pour pran sa dezyenm set 25-23, la pour fer ariv 1 partou. Pa ti tarde pour Sesel anmenn zot dominasyon total lo sa rankont, sirtou ler ki zot pran kontrol lo zwe bann Reyonyen 12 lo 6. La dan sa trwazyenm set, ti napa bokou ki sa lekip Reyon ti pou kapab fer e petet pase devan Sesel. Sesel ti'n senpleman pe reste dan zwe, ankor zot pou reisi. Ti dan rankont amikal, Mahé ti en zafer 3-0 pour La Réunion, me sa fwa si lo later bann Morisyen keksoz pou bezwen sanze. Ler ki Sesel i anmenn zot zwe 23 lo 12, napa okenn sans la pour bann konfrer Reyonyen kapab dir retourn dan sa rankont. Zot ankor sibir presyon Sesel la dan sa trwazyenm set, 25 lo 15, la ti'n ariv 2 lo 1. Dan katriyenm set, ler ki Sesel i pli anvi meday bronz ki bann Reyonyen, Favori 10yenm Zwe de Zil, me sa pa ti kapab met zot dan plas petet pour al esey lager meday lor. La bann Seselwa, se zot ki ti alaoter. Zot ti pe fer sa ki neseser, krwar dan zot zwe, e la, nenport ki fason, zot pa ti pou kapab les sa set kit zot. Dousman, dousman, bann Reyonnen i ankor sibir presyon, zot les zot zepol tonm tro fasil, akoz dan lespri Sesel, se ti vini e met en lafen avek sa rankont. Alor, meday bronz ti'n lo semen pour zot kapab normalman fer keksoz fini byen pour zot. Sa zenn lekip ti reste byen dan zwe, 19 lo 13. Bann Reyonnen sote, pile, tape, me sa pa ti pe fer Sesel ditou per la dan sa katriyenm set. Zot ti pou senpleman vwar zot zwe ranpli avek paler kot Sesel ti ankor pe reste byen la. Alors la, Sesel i ale pour fer sir ki sa katriyenm set napa vi deryer, 25-17, e fer fini 3 lo 1. Je salue tous les gens qui ont été pour nous, par contre, parce que je sais quand même, même si c'est une minorité, il y a beaucoup de jeunes Seychellois, familles seychelloises qui étaient pour cette équipe. Moi, je remercie ma famille française et seychelloise d'avoir pu remporter ce match. Et voilà. Il y a plein d'émotions parce que c'est dur de travailler 4 mois et demi comme ça, sans support, des critiques, des insultes. Aujourd'hui, je pense à ma femme et à mon petit garçon qui est parti au mois de décembre. Pour bann zwer, se ti en latmosfer avek lazwa, larm ti pou bezwen verse, en meday bronz ti'n vin plis ki en meday lor pour sa zenn lekip Sesel. Wi, wi, Georges. Ozordi mon emosyonnel. Mon plere ozordi. Mon plere. Akoz bokou kritik ti lo nou, ti dir, "A, bann manrmay pa kapab fer nanryen." Mon manman ti dir mwan parol avantyer. Ti dir mwan mon pa pe ed bann manrmay, mon ti vini met mon lide, mon ti vini. Mon ti koze depi ziska la, mon ed zot. A, bann manrmay in fer li. La, la, nou montre zot la. Mon byen kontan pour Zwe de Zil, zot trwazyenm, i pa mal. Nou pas ankor dan 4 an, bann dimoun pe kritike, napa moral, premyerman. Zot pa konnen ki vedir volleyball, mon byen kontan mon zenn lekip, mon osi mon zenn. E mon krwar mon zenn i byen zwe, nou tou nou byen zwe. One day nou a pini nou touzour, met sa lespri ansanm, kanmenm. En bronz an de an avek, mon pa pou dir meday dibwa Sesel, kanmenm ganny en de. Me mon remersi tou sa ki'n siport mwan, wi, ki vin pous mwan par deryer, tou dimoun. Mon coach ankor, be mon byen kontan. En viktwar ozordi pa mal. Well, wi, ti en zoli match. Mon ti a kontan remersye tou sa bann fanmir Seselwa ki'n anvoy zot zanfan, zot frer, zot kouzen dan nou team. Mon ti a kontan dir, siport nou letan nou ganny bate tou. Pa siport nou letan zis nou bate. Laboks, Sesel in konn son pli move performans dan Zwe de Zil, sa i apre ki zot pa reisi ranport okenn meday lor. Pourtan Sesel ti dan trwa final laboks e zot ti reisi ranport selman kat meday larzan. Dan laboks, Sesel ti'n ariv dan kat final, e ler ki Kelly Agnes, pour rezon lasante, pa kapab an aksyon, sirman aprezan pou esey bataye pour trwa meday lor. Dan kategori 64 kilo, Alsop Kwen Rouz ti kont Morisyen Louis Colline, en sanpyon Moris. Donk en konba dir pour Arissol ki ti'n zis kapab dir fer son retour a tan pour Zwe de Zil. Dan premye round ti pour li, me apre les Colline domine toulede. E la, sa konba i fini 4 lo 1, vedir meday larzan pour Arissol. Konmsi David Louis, pa tou dimoun ki monte lo en ring, akoz la ler ou ant lavi ek lanmor, apard ou kapab perdi ou lavi anler. So, mwan mon pran en dimoun ki i konn zis knockout, e pe vini full time knockout, zis parey semifinal i ti'n fer, knockout. E i ti pe vin koumsa lo mwan, i pa'n gannyen lo mwan, i pa'n nobout fer son knockout lo mwan, e mon'n donn li en bon game. So, mon zis fyer pour sa ki mon'n fer ozordi, mon comeback, mon zis kontan ki i annan bokou kritik. Dan konba 69 kilo, Shane Boniface, li ti'n ganny en bon difikilte kont La Réunion dan semifinal. Donk, kont Morisyen Mervyn Claire, la ti en zafer tre pros e Boniface pa pou kapab fer ditor sa Morisyen, ki alors les Claire anmenn dominasyon total dan sa konba 69 kilo. E la, sa konba i fini byen pour sa Morisyen, 5 lo 0, Lechien Boniface avek en meday larzan pour son premye partisipasyon dan Zwe de Zil. Mwan, sa konba pour mwan, fransman, mon aksepte avek sa desizyon, akoz mon premye Zwe de Zil, premye Zwe de Zil, mon meday larzan, en gran deal pour mwan, konmsi. Mon vreman fyer, akoz mon oponan, fransman, li osi, i en boug ki gose, i southpaw, apre i pli vit ki mwan, teknikman, i byen prepare, pli byen ki mwan, i devan an piblik, definitivman pou pli konfidan ki mwan. Zis mon annan pour mwan fer, anpes sa knockout, anpes kont 8, se menm tou mon annan pour mwan fer. So, mon apresye avek mon performans. De meday larzan ti'n kit Sesel, savedir la, aprezan, pour dekros meday lor, tou ti pou depoz lo zepol Jovet Jean, ki dan kategori 81 kilo. Ankor, se ti Morisyen ki ti devan, alor sa bann dalon ti pe fer bann Seselwa en pti pe ditor la kot laboks i konsernen, me ler ki Jean Christophe, li osi, ti pe mazin meday lor, alor en konba tre dir, Jean ti'n donnen menm, me alafen, se ti Jean Christophe ki zis pase, en konba tre pros, la i fini 3 lo 1. Donk, trwazyenm meday larzan pour lekip Sesel, Jovet Jean osi, sa se ti son dernyen Zwe de Zil ki pe marke dan son karyer laboks. Mon konba, mon dekrir li, ler mon pe gete, in balanse. Selman, in al nenport ki kote. Me mon pe dezapwente, selman in ariv koumsa. Osi, mon aksepte li akoz i ti mon dernyen lager, dernyen zanron ki zot war. I ti konmsi dernyen lager, tou lour ti lo mon ledo. Tou lour ti mon ledo, me mon'n seye pour Kedi, pour mon fanmir, pour tou. Me in turn out koumsa, mon bezwen aksepte li parey in vin. E zisteman, apre bann final laboks yer, nou zournalis Georges François ti ganny reaksyon bann lantrener. I pa tro mal, lafason mannyer keksoz i ete, Kedi pa'n kapab bokse, ki fer ti ava en lot fason. Me selman, pour mwan, mon pa mal debrouye, lafason, akoz, si ou get byen, nou'n ariv, nou ti pran nou senk final, la nou ganny nou konbyen meday larzan, tonton? Kat meday larzan, be, mon ase satisfe. Wi. Ki demande? Georges, en ta keksoz demande. En ta keksoz demande. En ta keksoz fodre nou met dan nou bann zenn. Akoz ler ou get bann la, mon fer konti maro, ou get bann zenn laba, ki mannyer, premye keksoz, se disiplin. Si ou pa disiplin dan spor, ou napa problenm. Premye keksoz fodre travay disiplin, sa ki bezwen an zeneral. Seselwa, mon dir ou fransman, bann atlet napa disiplin. Mon performans, bon, ler mon get sa kat manmay, si dan kar de final, in bezwen medikal, in pa'n vini. Me selman bann manmay, mon war performans pour dir, ek lafoul Morisyen, zot in fer performans ase byen. Sirtou Jovet, Hendrick, Shane osi in montre sa leker lager. Mon osi mon apresye kantite pour sa debrouye ki in fer la. E ki demande prezan pour nou, petet, mont sa leskalye? Wi, demann nou pour travay en pe plis ek bann zenn la, konmans la, nou pa esper ler Zwe de Zil vini. Nou fer travay dan en time frame ki nou konmans sa bann zenn la, akoz nou annan de trwa, en bon pe bann zenn ki annan potansyel Sesel, nou kapab konmans travay la avek zot e ganny lankouraz, bann sipor avek bann minister, avek NSC, ki nou kapab met sa manmay la anndan konmela. Anmas zot, nou pa les zot ale apre nou. Pour sa dezyenm Zwe de Zil, letan ou pe gete, apre tou sa bann boulvers ki nou pas ladan, nou vin avek set bokser pour nou annan kat final, me i pa mal. Wi, kanmenm nou sorti avek trwa meday larzan, me mon war li bon. E ki demande pour nou retourn, parey Vis Prezidan in sorti, nou anvi retourn sa lafors ki nou ti, ki demande la? Wi, i demann lankadreman, lankadreman dan tou kote, sipor dan tou kote, met sa bann manmay la, ki nou konnen nou ankadre manmay nou met la, nou fer sir ki zot pa sorti pour ale, wi. Se sa ki'n arive dan letan nou, mon kapab dir letan nou ankadre manmay, be, epi manmay i ale, ou pa ganny zot ankor, wi. I fer nou travay difisil. Enn ler ou degoute akoz ou prodwi epi si ou pa war, i disparet konmsi, wi. Be, mon krwar la si nou lotorite i pran byen swen ladan, e by next Zwe de Zil, kekfwa nou, pa dir kekfwa, be nou pou pli anler ki sa. Tennis de tab, Sesel in konnet son pli move performans dan Zwe de Zil. Ozordi, trwa zwer in ganny eliminen dan 16yenm final. Sa i fer ki Sesel dan tennis de tab i sorti avek lanmen vid. Anissa Benstrong ti kont Reyonnen Audrey Picard pour son match knockout 16yenm final. Dan premye set, tou ti ase balanse, me ver lafen, Anissa ti sorti deryer 10-7 pour met skor egal. Sete lo bann fot lo latab ki ti fer li perdi sa set 14 lo 12. Dan dezyenm set, Benstrong ti amelyor son zwe e ti pran zoli lavans 9-5. Apre ti lo son latak ki ti ranporte 11-7 e met set skor sa match egal 1 partou. Dan trwazyenm set, ti annan bann gran rally, me Picard ti fer diferans. Souvan, ti annan bann lesey an deor latab ki ti kit Benstrong deryer. I ti perdi sa enn set osi, 11-8, e la, Picard i pran lavans 2 set lo 1. Dan sa lot set, bann lesey Benstrong ti pe kit latab souvan, e Picard ti profite pour fer de pwen konsekitif pour pran lavans, e menm apre par trwa pwen, avan ki sa Reyonnen ti ranport sa set 11-7. Picard i pran lavans 3 set lo 1. Dan senkyenm set, Benstrong ti sorti pli for, met son bann zoli latak lo latab e pran lavans 5-3, avan ki Picard anver ti met skor egal de fwa 8-8 e 9-9, me Benstrong ti ranporte 11-9. Sa skor ti'n redwir pour vin 2 lo 3. Par kont, dan sizyenm set, Audrey Picard sorti La Réunion ti pran lavans 2-1. Son oponan Seselwa ti forse pran en tan mor avan ki skor ti kit li pour vin 8-2. La, Audrey Picard ti ranport sa set 11-3, ler Benstrong i met son lesey an deor pour sa Reyonnen fer viktwar 4 set lo 2 kont Anissa Benstrong. Mon'n deza zwe ek sa fi avan mon ale. Sa fi in improve en pe lo kote lokal. Letan mon get mwan menm mon performans, mon krwar mon pa'n tro zwe byen. Selman i mank en pe lendirans, apre sa fi i blok byen, defann byen, so, well, she won't have one, so normal. Me selman anyway, mon dezyenm target la, all along. Zwe de Zil next year. Next Zwe de Zil. Fodre mon fer li. Dezapwente ou pa'n kalifye a final? Wi, vreman, vreman dezapwentman, akoz mon'n deza zwe avek li dan team event e mon'n bat li de fwa. So, mon ti ekspekte trwazyenm fwa ki mon pou kapab zwe avek li ankor, ki mon kapab bat li ankor, me selman in zwe byen, epi in konsantre byen, zot in get mon match, mwan osi mon get zot match, so she came out to be the best winner, so. Christy Kilendo, li, i ti fas kont Jalim Nandeshwari, ki en Morisyen, ki'n deza partisip dan Zwe CJSOI lannen pase. Sa zenn Morisyen ti'n ganny dekwa leksperyans sirman parski i ti dominan dan sa enn rankont pour li ranport premye set fasilman 11-4. Dan dezyenm set, ti paret ki Christy Kilendo ti'n byen konmanse, me Jalim ti pli konsistan, menm si en moman skor ti egal 3-3, me bokou fwa Kilendo li i ti pas an deor avek son bann lesey. Jalim ti osi ranport sa set 11-4. I ti domin trwazyenm set avek son bann mouvman pour ranport sa set 11-5, e apre sa Morisyen ti ranporte 11-6 pour fer viktwar 4 set lo 0 kont Christy Kilendo. Eliminen ladan 16yenm final. Well, mon sey mon mye. Well, mon war li en pti pe pli konsistan, i pli kit boul lo latab plis ki nou. So, in gannyen, mon war in improve en bon pe. Ki mannyer ou pou dekrir konpetisyon, i difisil, kwa? Well, mon war nou Sesel, nou'n improve en bon pe opre dezot, me i annan ki pli konsistan ki nou. Ou dir nou teknik la? Yeah, wi. Lo kote bann garson, Nicolas Esther ti sel lespwar pour Sesel e i ti kont Malgas Setra Rakotoarisoa. Esther ti byen konmanse pour pran lavans 4-2 e apre, letan ki i servi byen son bann sans, i ti pran sa premye set. Esther ti dan problenm toudmenm dan sa dezyenm set, vwar li anba en pti pe presyon son oponan, i met son bann voli an deor latab, e Setra, li, i ti ranport sa set 12 lo 10. Setra ti'n egaliz skor pour vin 1 partou. Me apre, dan trwazyenm set, Nicolas Esther ti perdi en pti pe son latous, menm ki i ti'n pran lavans, avan ki Setra ti sirmont skor pour egalize, e apre sa Malgas ti domin larestan pwen pour li ranporte 11-4, i pran lavans 2 set lo 1. Katriyenm set ti en zafer pirman sa Malgas ki ti kontinyen montre son dominasyon, i fer konte souvan, moman ki Esther i met son bann lisey an deor. Skor final sa enn set ti 11-4. Senkyenm set ti Esther ki ti zwe en match ase balanse, me Setra ti pou fini pli for ankor ki li pour ranport sa set 11-8 e fer viktwar 4 set lo 1 kont Nicolas Esther, ki fer lekip Sesel, tou son bann zwer table tennis, i ganny eliminen dan 16yenm final. Performans ozordi, ki'n arive? Normalman, se mon laoter, parey mon ti ekspekte, me mannyer game in vini, mon bezwen zwe. Kwa ki pa'n marse? Mon latak for pa pe marse, bezwen antre dan blok. Bezwen li profite, fer son latak lo mwan, vi ki li ti pe zwe blok avan. Se volleyball ki sel sport par lekip ki'n anmenn en meday pour Sesel. Apre foutbol, lekip fanm basketball pa'n reisi ranport en meday. Sa i apre ki zot perdi zot match klasman trwazyenm pozisyon kont lekip Moris. Anfet, ti en viktwar ekrazan ki zot ti sibi kont sa lekip Moris, ki fer lekip Sesel i termin katriyenm dan sa 10yenm Zwe de Zil. En viktwar ek en defet dan Stars Group ti fer Sesel kalifye semifinal e annan lespwar pour petet termin sa konpetisyon avek en meday. Devan zot dan semifinal ti Madagaskar, kot la nou bann fi pou perdi lo skor 88-41, ki fer zot sel opsyon aprezan ti match klasman pour trwazyenm plas kont Moris. Dan premye kar, bann zwer lantrener Michel Malbrook ti byen komanse, letan zot pran lavans 5-0 lo bann Morisyen. Me apre sa, keksoz pou mal tournen pour nou lekip, letan zot les Moris koste e ferm lekar pour met skor egal 5 partou. La, sa premye kar ti baskil antyerman dan lavantaz bann Morisyen, e letan ki Sesel i perdi Yana Malbrook atraver blesir, la keksoz ti pli konplike ankor. Avek en defans ouver, Moris ti pe fer nenport koman, kot la zot ti pou menm ouver lekar 20 lo 7. Febles Sesel dan sa premye kar ti tro bokou basket manke, e zot pa ti pe rekiper rebound. Par kont, Moris zot ti efikas dan tou departman, e zot ti adwat lo laliny 3 pwen, sirtou atraver zot zwer nimero 5 ek nimero 12. Sesel ti'n kole lo sa set, ki fer lafen premye kar, zot pou vwar zot deryer par en lekar 19 pwen, ler skor i li 26 lo 7. Dan dezyenm kar, ti napa amelyorasyon dan kalite zwe Sesel, la zot ti kontinyen repet menm fot, tro bokou basket manke, pa vey rebounds pour fer ki bann Morisyen ti kontinyen pini zot. La lekar pwen pou kontinyelman agrandi, parski lafen sa premye lanmwatye, skor pou li 43-21, touzour an faver Moris. La Moris ti'n fer 17 pwen, konpare avek 14 pour Sesel. Sitiasyon Sesel pou agrave dan trwazyenm e katriyenm kar, ankor la nanryen pa ti pe marse, e zot ti menm vwar zot dan problenm foul. A en serten moman, Moris ti'n ouver lekar 29 pwen, ler skor ti li 57-28 dan trwazyenm kar. Ti difisil vwar ki mannyer zot ti pou retournen dan match. Lafen trwazyenm kar, skor ti li 72-35. Dernyen kar ti zis en formalite pour bann Morisyen, apiye par zot piblik, zot pou ouver lekar 35 pwen, ler skor i li 77-42. La Moris ti pe target 100, me pli lwen ki zot ti arive ti 93, me sa ti ase, parski zot ranporte 93 lo 48 pour zot ranport meday bronz, e les Sesel touzour a la resers zot premye meday Zwe de Zil depi 1998. Definitivman, nou dezapwente, akoz nou ti senserman krwar nou kapab ganny sa game. Me par kont, i en game pli worse ki nou'n zwe, nou fer tro bokou turnovers, nou nesesit parey Moris press nou, ki en pe difisil pour nou sorti ek boul. Menm si nou pran time out, nou sey korize, i pa'n marse. Sa in vin lapar lo zwer li menm. Me nou, personnelman, dan coaching staff, nou vreman dezapwente. E an gro, mannyer ou pou dekrir performans lekip dan sa enn Zwe de Zil? Bon, nou lekip, premyerman, nou bezwen vin ek sa ki nou annan, ok? E par kont, i malere Pour nou war bann zwer ki'n ganny kriye pour vin dan national team, ou menm ou pa vini. Apre demen ou menm ou ki mont lo rezo sosyal pour kritik sa national team ki la. Sa national team, se bann dimoun ki'n anvi, zot enterese pour zwe pour zot pei, zot in vini. E la ki pou arive en pti pe avek lekip la? Nou fini deside, petet si federasyon i la, e avek nou advisor, ki sipoze pour travay avek Federasyon Sesel. E nou deza dan en meeting yer ki nou deside pour nou, konman nou ariv Sesel, nou bezwen demare, prepare, rod bann zwer, bann zenn marmay, sey anmenn dan lekip. E par kont, nou deside pour nou sey rod bann marmay ki en pti pe gran, akoz i pli fasil pour devlop en marmay ki en pti pe gran ki bann ki en pe pli pti. E nou ler nou ariv Sesel, se sa nou pwennvi. Avek sipor lotorite, si lotorite pe ekout nou, avek sipor lotorite, kekfwa mon krwar dan prosen Zwe Dezil, nou pou fer pli byen. In konfirmen ki se Maldiv ki pou organiz 11yenm Zwe Dezil ki pou fer an 2023. Desizyon ti ganny pran ozordi okour en rankont KIJ. E zisteman, Maldiv in promet pou organiz enn bann meyer Zwe Dezil. On a déjà décidé, les votes ont compté, que les Maldives va organiser la prochaine Jeux des Îles 2023. Sa ti Prezidan KIJ, Antonio Gopal, ki ti pe anons prosen pei ki pou organiz 11yenm Zwe Dezil. Komor, Madagaskar e Maldiv ti'n soumet zot dosye kandidatir avek Komite KIJ konman bann pei ki ti a swete organiz prosen Zwe Dezil ki pou fer an 2023. Bomaten, dan rankont ki ti dirize par Prezidan KIJ, Msye Gopal, e ki ti asiste par reprezantan sorti dan le set pei manm ki form parti sa lorganizasyon. Sa i fer premye fwa dan listwar sa zwe depi 1979 ki Maldiv i ganny sans organiz sa levennman. You know, we've been part of these games for 40 years, and this is the first time we showed our interest. And I'm very happy that almost all the countries, they've supported us, and I really would like to thank all of them for trusting us. The president of Maldives, His Excellency Ibrahim Mohamed Solih, is a very, like, he's very keen in sports, and he wanted to bring these games to Maldives as soon as he was elected. Maldives is the only country that doesn't speak French here, so to receive quite number of athletes, we are expecting about 3,500, because I think Sri Lanka also might be part of the games by then. So, to deal with them, I think the first thing we'll need to do is to start teaching French for our volunteers. So by the time we have the games, I think there'll be quite a number of people speaking French as well. I fer 29 an ki i Gardan i en manm KIJ e i dir ki dosye Maldiv ti pli konplet ki lezot pei, e sa in konvenk bann pei manm pour donn sans sa pei organiz prosen Zwe Dezil. Mon krwar desizyon i baze en pti pe lo lekel ki pour nou krwar pour pare. E sa ki nou'n war, ti annan vizit osi par en delegasyon KIJ ki ti al dan sa trwa pei pour verifye ki zot ti war zot menm, dan plas zis nou ekoute. E desizyon ti pran, well, lamazorite dimoun in vot pour Maldiv akoz nou santi ki Maldiv pa'n deza organiz zwe, zot ti la depi 79. Mon mazinen kekfwa si Komor ti annan plis fasilite, kekfwa dimoun ti a'n deza, ti a'n siport Komor. Lefe ki nou ti'n deza donn zwe Komor, me nou ti bezwen repran zwe Komor, redonn La Réunion, akoz ti annan serten, nou ti santi zwe pa ti pour sa. I reste pour vwar aprezan si vreman Maldiv pou kapab gard zot komitman pour organiz sa zwe an 2023. Even by next year, we would be able to host the games. We are lack of few facilities, but as soon as I go back, I'll be starting work of some of these facilities as well. And in terms of the accommodation, we have the best resorts in the world, I would say. So I'm sure there'll be no issue with accommodating them, but yes, we have to focus on some of these facilities, but it will be done, hopefully by end of next year. Se demen kot seremoni klotir ki paviyon Zwe Dezil pou ganny remet avek Maldiv. Enn bann dimoun ki'n anmenn zot sipor pour bann atlet Seselwa dan sa 10yenm Zwe de Zil i Vis Prezidan Vincent Meriton. E yer, nou lekip ti zwenn li kot bann final laboks e i ti donn nou son lenpresyon. Mon soutyen dan spor i toultan la, akoz mon krwar dan potansyel lazenes Seselwa. Nou'n vini, konman nou'n debarke dan avyon, nou'n ganny sans pas kot lavwal, kot nou'n war Angeline ganny son meday lor. Apre nou'n pas kot play-off trwazyenm plas, basketball bann fiy. Zot in fer en bon prestasyon, selman Madagaskar i bokou pli vit ki zot. E apre nou'n vin isi akoz nou ti annan trwa final, malgre ki Kedi, akoz rezon lasante, pa'n kapab prezante. Nou dir la trwa final, nou kapab ganny meday lor. Me malerezman, nou pa'n gannyen. E si ou le, i a fer premye fwa dan listwar Zwe de Zil kot Sesel pa sorti avek en meday lor dan laboks. Ou a rapel dan bann letan lontan, nou annan nou de zenerasyon lerwa laboks Losean Endyen. Bann Michael Pillay, Mon Chéri, avek Zialor, avek bann Roland Raforme, Rival Payet, avek Jerry Legras. Be i neseser nou envestir plis, akoz sa ti bann talan natirel sa. Nou bezwen envestir plis pour nou kapab trouv sa bann zenn, fer zot bokse, prepar zot pour Zwe de Zil. Fodre nou aksepte ki Moris in prepar zot byen pour sa Zwe de Zil. Akoz si ou gete la, 10 konba, Moris in pran wit, enn La Réunion avek enn Madagaskar. So, i montre zot prepar zot ekstrememan byen, fodre nou aksepte, me selman nou osi nou bezwen prepar nou pli byen. Mon krwar leson ki nou pe tire pour lavenir, se fer parey nou ti fer dan lezot disiplin, par egzanp lanaz, naze, kot nou ti envestir dan Félicité Passon, e ozordi in aport fri. So nou bezwen sible dan tou nou bann disiplin, ki bann potansyel ki annan, ki bann lankadreman ki nou pou mete, e ki mannyer nou pou fer sir ki zerans, zesyon, administrasyon nou bann federasyon i alaoter, ki nou pa servi spor pour nou rankin nou kanmarad. Konmsi nou bezwen asire, nou bezwen fran ek nou lekor. Si nou fer sa, nou pou kapab bouz devan. Be sinon, nou pou kontinyen fer bann rankin ki pa anmenn nou nanryen. So, mwan mon'n vin isi reprezant Prezidan e gouvernman Sesel, e nou donn nou langazman ki nou bezwen fer pli byen pour 2023. Potansyel i la, nou'n war nou bann marmay. Si ou get dan sa trwa konba ki nou bann marmay in lager, Jovet, sa lager mon war ti pour nou. Me selman, parey ou konnen, ziz i sibzektif, in donn Moris. Get zwer bann Boniface. Zwer in lager, zwer in lager kont son oponan. E ler nou get nou dernyen lager ki, lekel lot? Hendrick. Hendrick osi, malgre in tap sa boug de trwa koudpwen, avek sipor Morisyen ki ti annan la, malgre in tap koudpwen, malgre Jovet in tap koudpwen, bann la i kriy Moris, ou konpran? E zwer i pa santi sa koudpwen ler ou annan ou sort devan ou. Imazin nou en pe Zwe de Zil 2011, i menm zafer. So nou bezwen tir tou bann leson pour nou kapab bouz devan. OK? Mwan, mon satisfe an zeneral avek nou performans, swivan kantite lenvestisman, kantite preparasyon nou'n fer, e nou bezwen prezan tir bann leson pour lavenir. Ebyen, Zwe de Zil pou terminen demen avek seremoni klotir ki pou fer. E lo sa not, mon dir ou mersi pour ki'n swiv magazin ozordi. Pa bliye gard ou randevou avek nou lekip pour en lot demen.